Neihloumei salam rui, mei mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu mata khat Ravguangc tuang lat hei kathay cham makmei hu khou, mata khat salou ni e twmei tu mei nsei ganv sa ruina, pastor ruina, English khou ruina, raloumei ta ni chu zauc ni e twna, comment section khou ta hyloumei ni how e. Salou ni e, tau hei YouTube khou ta gu lana Miami Baptist Church, Logansport twmei tuang channel khou ta gu ri thei, pari chamrap rammei pari hei, lat baina twmei tu English khou raloumei tei, aniu tuang ravkai tuang service kaguayna tei kingtow puni, howtow puni twmei tei, heikumna hu khou salou ni e. Mbulayna, tau comment section khou maansei ruina, lat than azu zu thanmei tei kaguayna, daw ni dawlou kan e, kiu thu daw ngam khang hei ngam mak ge. Kummei zaeng khou ruina, nuh e tei tu nangniw tuang phone khou, nangniw ramh thang khung chanei tachat tingzin kaimei ganv khou, phone sw ta khang tu sa puni, kalam kathu atuang lakhwan khou, nzianmei nunc nangniw khang kaganv rey patlouna bam e. Heikumna nangniw ruina lat thanlou nimei nai the, kachu kacha ni the. Heikumna atuang phone number khou tei, WhatsApp khou, heikumna nangniw tuang tingzin khung chanei tachat chakiu kummei zaeng khou sw the, phang tow puni twmei ta salou ni the. Gay the. Sei hei aniu ruina mata khat Ravguangc tuang lat, kathay nimei tuang latpy twmei thu, hata, hei zu, aniu ruina sa guanglou kamei twmei thu tingkum kathan patmei ganv khou tukumna aniu Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou mbuna tangc gu ni, tiipatmei khou, huayneymei khou, Ravguangc tuang lat kathaymei khou, kumna mathangc mathangc dim kailou kamei tei sei hei nimlou tuang swna, Ravguangc ta kalummei hei tukumna kathan maina, mbu maina tow dat ni cho twmei tuang lam khou, aniu dim duan khang sw khou, mbulayna, Ravguangc tuang lairik lat twmei thu, Johan kadum 4 tuang kariang 21 khou ruina, 24 khou ruina, hyloumei tei kumna aniu zauc kai khou twna ning the. Heikumna, aniu tuang Bible bam tei zauc gut pei thay the. Twmei thu Samaritanmei pui khat hei, kapu kapouc, Jacob ruina taloumei tuang guha, duikhunc khou, duizu khang guangmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista tei ariuna, kanei hei pari ran chamna, lat than azu thanlou kamei khou tei aniu khang para peyna kha lou tow pung the twna ning e. Hei kiu thu kum bo tiki, heipui hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei, i cham chammei pu rap mak khe, Jihudimei the tiki, Jihudimei uza daihmei khat the twna thayna kamei ruina than kan e. Hei kiu thu, uza le, aniu tau hei, Samaritanmei apu pou nunc thu, ching thangc ta lana, Gerizim twmei tuang ching thangc ta tana kaniw kalum rap e. Nangniw ruina, Jihudi pang ruina, Jerusalem kaidai hei nthanmei bam the, Ravguangc bam bam the twna, nangniw khou ta kumna kalum rap bam the. Hei kiu, salou zauc o, tabui tw ruina gay diakmei cho, tabui tw ruina nthan diakmei cho, Ravguangc ki tabui khou bammei cho twna, thanlou kamei mun tei, aniu pa riu the. Khou ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina ndauhlou kan e, nguay nchumh the. Nang pu nang pou nunc ruina, Gerizim ching thangc ta tana kalum rap the. Aniu Jihudimei ruina, nthanmei kaidai Jerusalem khou kalumna bam rap tuang e, tiki ntau thu, kaganv hei guang tang the twmei thu, kabam kabam, hei bam khou tana kalum bam mak sini, kabam guayna khou kalum nuhmei ganv thei guang tang the. Kabam kaganv ta rap mak ge. Tiki thu nthukliangmei thu, Ravguangc ta kalummei ganv khou, buanmei ganv khou, alammei ganv khou, thuanmei ganv khou, nthukliangmei thu, bumaengh kazauhna kalummei, khatni nchumhmei khou kalummei tw rui nthuk diang de twna heikumna, Ravguangc Jisu Khrista ruina meicpui khou tei dinclou kan e, khatni sei hei aniu ta tii ningtowlou ta re. Heikumna, tau hei, Samaritanmeipui ruina, tabui kum twna kummei lat than than bam cho tabui the. Kamei ruina kandih tuang chwn, kandih tuang wakhan, tuang lam khou na kha, kakhatna, hei tuang lat than, than bam tuang the. Kamei na rap mak nga, ta Jihudimei, ta Pharisimei, kaniw ni hei tuang chwn hei, hei tuang ganv khou naina, kabam kaganv tuang lam khou na ruina, kaphian kazatna bammei ganv the. Heikum twna meicpui hei ni, thay ni chak lana, tabui bam tw ruina, nthuk diang cho, chum diang cho twna than kanmei khou tei aniu ta thay the. Ravguangc Jisu Khrista ruina bu layna sa kan the. Kabamv tarap mak ge. Nthuk liangmei tho. Bumaengh kazauhmei khatni nchumhna Ravguangc ta thuanmei kalwmmei huayneymei hei ruina nchumhmei the. Heikumna nangniw kumna taanv nimei thau the. Heikumna mi ta ruina Ravguangc ruina kunmei khatni kahawmei, pianmei taanv khatni thiak the twna Ravguangc ruina salou kanmei tei aniu thay the. Gay the. Kummei tu, pastor le, tu kumna bumaengh khou ruina Ravguangc ta kalwm ni, thuan ni. Mi hu khou ai sa bam hu khou Ravguangc rui sa worship in spirit and in truth. Worship twmei hei aramei la khou twmei khe. Kalam tu worship twmei hei kamung peyna kha nai e. Hei khou tei ta aniu ruina sa kei kamei, hapta san san, hapta zu khou sa kei kamei, tiipatmei, heikummei tei simrui tuang taanv tatmei, kalwmmei, heikummei tei Ravguangc tuang lat kathaymei, hei kaguay hei, hei tuang worship tuang kabo, worship tuang mung rana ra di the. Heikumna ta sa kumna Ravguangc ta buanmei, thuanmei, kalwmmei, huayneymei, alammei kaguay hei worship tuang mung rana ra di the. Heikum twna worship twmei thu aniu lat khou mak khe, i tu karara ta worship tw the aniu hei kaguayna kazauh the twmei ta thaylou o tw tuang e. Heikumna, kummei ta thu, ta worship swmei ganv khou, bumaengh khou khatni nchumhmei khou twmei kiu, bumaengh khou rui kiu tabui cho tw the. Aniu rui thay e, Ravguangc Jisu Khrista ta aniu kaipouc the twna laalou rap tw nungc tu ruina aniu lungning khou Ravguangc tuang bumaengh gu lungclou tuang the. Heikumna aniu tuang bumaengh na ramh khe Ravguangc tuang bumaengh rui gu lungc lana, aniu ta zaylou, gaeklou, aniu ta lungh tii thaulou, mik tii rak patlou, aniu ti hei tii kalailou tw bammei tuang pumtan Ravguangc tuang bumaengh ruina aniu khou lungclou bam tuang the. Heikumna Ravguangc daeng khou aniu guang pwkhou, mei tuang bumaengh tu ruina aniu ta tizaylou o, kakhwan tang king o, kamei ruina zay zayloumei khou ta tat ro, nang rana nang tuang chwn, nang tuang wakhan, kummei ta nang tuang bumaengh ruina zayloumei khou ta tat rio. Heikumna bumaengh rui padikna, Ravguangc tuang bumaengh rui padikna, Ravguangc ruina zay zaylou kamei tuang the khou tei nang lungc lana Ravguangc le alam kage nai e tw tuang the. Mei tuang bumaengh, Ravguangc tuang bumaengh hei mpeyna kha pumtan nai e twmei ta thay ki maansei gaymei thu aniu nai bam sini kati hei sinsw mak nga aniu tuang bumaengh thei rana lay tarapmei khan di nai the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui nangniw khat khat ta nzian o twna salou duhmei tuang lat the. Aniu rana pumtan, aniu rana tuang bumaengh khou nganglou e the thu khat si taanv pat ngam lak nimei taanv de. Meic rana simei ta nzian ngam mak ge nthuihna. Meic now meic na ta nzian ngam mak ge. Kaininglau gaymei, pampou baihmei ta thu sa dat rio. Meic rana kum kata meic now meic na ta sini nthukmei khou aniu, nchumhmei khou nzian gu ngam tuang mak ge, aniu rana nganglou e the. Tiki thu, aniu rana ganv khat ganv khat khou nzianloumei tuang taanv, nzianloumei tuang lat sa hei sa ngam ta ngam bammei hei tabui paan cho tw ta, Ravguangc tuang bumaengh aniu lungc khou lungc bammei bumaengh tuang pumtan paan khou meic ganv khat ta nzian ngammei tuang hei pat tuang de. Hei ta kumna, aniu khat khat ta kuak karimei tuang taanv hei ni, aniu rana tuang bumaengh, aniu tuang pumtan khou nganglou ta khat sini kuaklou ngam mak ge. Tiki thu khat khat tei kung hak kamei tuang, si hak kamei tuang, gaymei hakmei tuang mung khou sini aniu rui kuaklou ngam bammei hei Ravguangc tuang bumaengh tuang pumtan paan the. Aniu khou nai bammei bumaengh pumtan paan e. Mei kumna Ravguangc ta alammei ganv khou mei tuang Ravguangc tuang bumaengh ruina lungc padik lana, lam padik lana zaylou loumei tuang thiak khou zay za loumei tuang, tiguangloumei tuang chwn wakhan khou tei aniu kakhatna ning lana Ravguangc ta alam khang kage nai e tw tuang the, Jisu ruina saloumei tei. Kaneimei khou nchumhmei tw the. Nchumhmei ki tabui cho? Nchumhmei twmei thu, ai ruina suai bammei tuang lat sa ani, ai Ravguangc le alam bam e twmei hei thayna thayna, thay than thik thena suai bammei tuang ravsuai hei aniu ruina thayna thayna, howna, ringna alam khang kage nai tw tuang the. Bulayna aniu tuang lungning, kandih tuang chwn, kandih tuang wakhan, kaguay hei tiiguli lana, simei tuang chwn wakhan kaguay tei, aniu lakhan lana gaymei tuang wakhan chumhmei tw rui, wakhan tw ruina lin lana Ravguangc le alam khang kage nai tw tuang the. Hei kiu thu aniu khang khunraumei tuang lungning chwn, kummei ta lungpuamlou zikmei, heikummei tei maansei ta malaloumei, kummei tei gay makmei simei tuang wakhan chwn kaguay tei luak lana gaymei chwn nzianmei tuang Ravguangc tuang ram gay, Ravguangc tuang zauzian gaymei tei na kha machunna aniu Ravguangc lev alammei tei nchumhna Ravguangc ta alammei twna heikumna Ravguangc Jisu Khrista ruina Samaritanmeipui khou nchamlou kamei, dinclou kamei tei sei hei ni nang akhou tii ningtowlou dat tuang the. Nzianmei nunc guay le, kachang chang e, zauc kai pui the. Sa kamei kumna Samaritanmeipui hei kandih tuang chwn, kandih tuang lungning naipui zaeng rui heikumhmei tuang lat than ta than kan tuang the. Heikumna hei ta na ramh e, tau Jihudimei Pharisee pang hei ni kandih tuang chwn, kandih tuang lungning khou na Ravguangc le twna alamna kapaengc kazaeng how khang, maansei nunc rui nang king gay khang chu khang, maansei nunc rui na sa chuilou khang, heikumna maansei nunc rui na aseipu tu rav kalum tatmeipu ning e, ravchap tatmei ning e twna kakhan khang sa khang twna maansei ganv khat zauc, zauc lana kum ta maansei ganv khat ta tipian khang na kha Ravguangc ta alam the. Heikumna kaniw mung rui tu sa bam ta kaniw lungning thu ui bai thang kaniw chwn tarey ngam ma Ravguangc khou kakhan mak nga, Ravguangc ta zauc mak nga kalum bammei tuang thiak tei nuh mak khe tw tuang the, gay mak khe tw tuang the, tiki kumna ta mak ngai tuang the. Kumna Ravguangc rui na katupna Pharisimei nunc ta phut e, nangniw mung rui na tu Ravguangc tuang lat hei, Ravguangc ta thuanmei tuang hei kumna suai nangniw lungning tu bai hei ta tu Ravguangc rui na khat sini daulou tu mak khe, Ravguangc rui na kum mak ge, chwn mak ge, kamei rui na chakhwang swlou ni tuang ramh mak ge twna heikumna gayna Bible azu kabam khou ni kum sa bam ta ni thay the. Nzianmei nunc guay le, mi ta tingkum 200, 300 hu thang di the. Tiki asei tang tang nganvna aniu Christian sw pana Ravguangc ta kalummei ganv khou, worship swmei ganv khou, kachap kariak kathiak riak, kandih tuang chwn phungc a, puan piu puan rai kabam kaganv khou tarana aniu hei kaphian the. Nta halwmloumei pu ganei ganv thumh hei dungc kaduaina kalummei lam kaphian mak khang khou agi thau ra puni ta the. Ntumei rui na kumna pi duam ni dei, kam ni dei, kam ni dei twmei tuang hei, rav kalummei tingmik hei, heikumhmei tingmik ni dei, heikumhmei tingmik dei tu, kum timei thu aniu hei Ravguangc khou lwmloumei na khat sini kariu nuh mak nganv ta hei denomination azu bai bammei na kalummei tuang thiak riak, chap riak khou rui na bai pana bam gay the. Kadai swna aniu Baptistmei rui na ganv sa thu kachap kariak khou rui na nthung a tow ramei aniu thu ramei tuang chumhmei khou ta khou na tat ta the. Ta aniu ta bam gaymei tuang thiak kiu ni kachap kariak guan dana worship hei sw bam gay the. Aniu hei kabam, kaganv, kathiak kariak khou rui na lungc gutna, lungc gutna sw bam the. Nta hei ravkai khou ku rap tu khou, maansei ganv sa rui na sa the, as ntumei nunc ni kum ni di ne, kaniw pi gum ni de, phey suai suai ni de, kaniw phey tuan ti how nuh mak ge, phey suai ntui na suai guang gaymei hei mei khang tina, mei lungning tii tarai e, swn zay e sa the. Ntumei nunc ni, ngaymei nunc nangniw rui na, phurit tip timei nunc rui na nangniw tu muscle ta lianna dungc e, mi, aniu hei ni mi ta tu gaymei tw sa bam the. Mi ta, mi kumhmei tuang lat sa hei tabui sw twna sa ari bam cho tw e tho, bumaengh kazauh mak nga, ravkai khou, rav kalum khou guang tin the. Bulayna nchumhmei tuang lungning khou ni maengc a guang tin the. Kaining le gaymei tuang na za ra ma, o heipu tuang phey suai mun dui how ni ko, o heipu tuang phurit mun tip how ka ko, hei tuang chwn khou tarana ta kan the. Kandih tuang chwn, kandih tuang lungning naina guang tim tho kalum khang Ravguangc ta. Tiki Ravguangc Bumaengh rui na lung patiklou lana, khatni nchumhmei chwn, nchumhmei lungning ta nai lana, nchumhmei khou Ravguangc ta worship sw ni thena ta gu ri tho. Nzianmei nunc guay le, adaeng khou paliu tang tang a dungc bammei ta se how pla ge. Aniu how pla ge, thay pla ge, lungning tarai tuang ge. Hei tuang chwn tei, kummei ta hei tuang bumaengh ram padik tei naina worship sw khang guang o twna Ravguangc Jisu Khrista rui na dinc bam tuang the, nchamlou bam tuang the. Mi tei tang khang aniu kathiak kathiak karam makmei tuang chwn nchumhmei khou khatni bumaengh ram padikmei khou worship sw khang aniu ta gu khang kage nai twmei ta salou ni e. Kabam ta ramh mak ge, kaganv ta ramh mak ge tw e. Aniu rui na thay the, ta pandemic ganv khou hei Ravguangc rui na heikumhmei tuang chwn kabam khou tarana kakhan twna twmei tu ravkai, aniu rui taloumei tuang ravkai khou na kha Ravguangc lung bammei twmei tuang chwn hei sa pam sini nai bam di e. Nta aniu tuang ravkai khou karavpou le karavpei hei thanna sa de, aniu tuang ravkai gun gay gay lana sei bang pan the twmei thayna thayna nungai ching nzaeng zaeng khou gari thauna ravkai guang a ta dat kan e. Hei ki tabui sw tuang cho tiki as, Twmei zaeng nungc tu Ravkai guanglou tuang e the. Twmei zaeng lui mak ge, Sunday lui mak ge de. Se heikummei maansei chwn han ta sw pam se na gaymei, na gay tuang the. Ravkai khou na de role nai bammei. Ziu ding pang rui na Jerusalem kaidai khou na kha guang sunna kalummei kumna, Ravkai khou na kha aniu hei guang khiang ma. Hei Ravkai guangmei ta pian mak de. Ravkai khou guang kalummei ta pian mak de twna Ravkai khou na kha role bam ni kumna ninglou the. Tiki pandemic rui na nchamlou the. Ravkai twmei hei nangniw rui taloumei tuang kai tana ramh mak ge. Ravkai thu nangniw the. Kabam kabam bam khou kalum nuh de twna pandemic ganv khou tingkum khat kanei Ravkai thinglou twna nchamlou khang aniu ta Ravguangc rui na kadaw chaumei lana nchamlou kanmei ta aniu thay e. Nzianmei nunc guay le, aniu rui na leader hu hang ta gaymei pastor kummei tei twmei nunc rui na rav kalummei thu kakai kakai khou ni kalum ni de, family worship lou katumna lou ni de twna kumna latpiuna sw bam gay the. Hei kiu ni sw rammei kiu kachap kariang guan da the. Hei kiu tu kum bo, aniu rui na family worship swmei ganv khou guang khat rui na zaylou pan the, lu suan pan the, kalum kariu pan the, luai the. Hei kumna zayloumei pui ram tu zayloumei pu rui kumna zaylou dan tiam, zaylou dan tiam the. Hei ha aniu simpho phung the. Hei kumna ta Ravkai kumei ni family worship swmei ni simpho rana rui the. Hei kum tu lung gu dam khe, bumaengh ni kazam khe, nchumhmei khou ni aniu kalum dam khe. Kathiak kariak ta la nei tw mak ge, nchumh dei gay e tw bammei ke. Mi ta aniu simpho phung a kachap kariang guan kani tei thu, ntaw hei, sa bam kumna, Pharisee pang rui na kaniw mung kalap bam sini kaniw lungning thu gu dam khe. Kum twna aniu rui na thay the. Family worship thu nap tu tang a, hei kumna zip mak nu khou, mata khatni se kalum kariu ra ni the twmei tei. Hei kumna hei ganv khou ta kumna chu ra the. Hei kumna ganv alau na ganv sa ta worship sw guang thau ta tei, aliu, aliu, liu, liu na kha guang the. Tarimei tuang ni mak khe, kalum nimei tuang, thu nimei tuang ni mak khe. Aliu, aliu, liu na kapui lat, kapui ram ta kapu lungpuak mak khang twna, kaniw za za na guang nga kumna kalum khang guang mak gay tuang de the. Hei kumna pari hei ningking tu ningking mak tei ni kumna ham zin ham zo, zip zin zip zo, kalummei chung khou zip, zip ri ta kamei ni nai chang the. Hei kumna ravsuai hei suai bam sini kumna, suai tu suai nchumhna suai bam de ki tu kalungning tu gu dam mak khe. Hei kummei tuang worship, hei kummei tuang kalummei ta thu Ravguangc rui na sa kamei kumna, chakhwang swlou dam tum khe Ravguangc rui, kinglou tum khe, suaihiam ni phang tum khe nsa de hei, tu tuang e. Hei kummei tuang taw hei aniu rui sw bammei tuang thiak hei gay hak de tiki kachap kariak kumna nguan da rap tu kani tu tabui kumna aniu rui na nchumh mak khatni bumaengh rui na padeih nga bumaengh khou khatni nchumhmei tuang khou thayna thayna kalum khou ta ta aniu tuang kalummei tuang thiak riak hei duanc pat duanc khou khang ri nai e. Ntaw apa kakhun khou, hapta pum, timik pum si thu aniu family worship na ngam mak khe, guang kariu ngam mak khe, karau rau na kumna chu mi ganv gay the. Tiki akai rui na family worship sw de tho. Kapui rui zaylou khou nai the, ai rui zaylou khou nai the. Ai rui na Bible phu palouna, hei pou hou chi twna anu nunc ti hei, hei kumna mathang mathang ti e. Hei kumna, poulou kamei tei meic guayna rui na lung gutna twmei ta thayna, nchumhmei khou kalummei tei kahawmei zaeng khou rui na, worship swmei ta kahawmei zaeng khou rui na, pou palou kamei ta nangniw tu kumna kakhan bou twmei na kathan dat di e. Kamei samei ta nangniw chu dai, kamei samei tabui cha twna than dat di e. Hei kumna kalummei zaeng khou meic guayna kalum kariuna corporate prayer twna kalum, mass prayer meic guayna kalum kariumei ganv ni nai. Tiki kara rak e tu, mei ta ni kacha sw guang ne, tu ta thu, guang khatna rui na meic guayna phaan swna kalummei ni sw rap the. Hei kum mak ge ta, kathiak bai baina twmei tu, nang rui na hei pu mung khang kalum tho, nang hei mung khang kalum tho, meic guayna khang tam bai bailouna, kaliang kaliang guang e tha, kakhang tamloumei tuang mung ta kumna kalum ra ma. Worship swmei thiak hei, timik pum, nchamc ra ra kai mak nga, kumna bai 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 baina kathiak hei, ama ning panna chwnna hei kumna akai sw rap e. Mi hei thui thi thik the, thena tu sa ngam mak ge tu, mei ta rui na aniu tuang chwn tiring palou e, ai ro le twna alam bam tuang ni e, ai ro le kalum bam tuang ni e twmei ta thay e, simpho khou sw mak e twmei ta kumna salou ni e. Gay thei tu aniu rui thay the. Simpho twmei hei, ro kalummei twmei hei, kachap kariak sw bammei tuang thiak ta chu ta tim. Suai bammei tuang ravsuai ta hak ta masuai dan tiam tiam ta aniu rui thay gaanvsaekc thu, zip kai nimei hu khou, katuang langpi khou, ravsuai, zip kai nimei tuang ravsuai hylouna, Poubauhmei, hei tuang ravsuai damui di de twna zip ta kan e twna aniu kiuna nui e. Tu nimei ganv khou chaksang khou ravsuai hylouna hei ta mui the twna salouna sw bammei ni nai twmei ta aniu kiuna nui e kati thu, hei ta parau peyna khalou nuh tuang the, hei ta kum riu tw tuang the Ravguangc Jisu Khrista rui samei thu. Nchumhmei khou kalum o, Bumaengh rui pading a kalum o tw tuang the ta. Zaengna khat hei, kakhut akhat hei na ganv sung kai ninmei twna, ngana pu khat thu, khu le langa zip nina, zip ma, tu mak tu zip nuh mak khou twna nkhwan bam za the. Kham khou tu sung kai the tu hang gu thau ta rau khou, hei na ti hei, kalum khang, nap kok sa bung khang kalum thau twna kalum ra hei, kalum ra, Poubauhmei zip kai ni khou twmei, zip kai nimei tuang ravsuai suai pa ma ra twna, kasai lu ra, kasau ra nut twna, tu zaeng khang kalum dat kan e twmei tuang phari khat nai. Hei ta the, lung gun mak tuang. Suai bammei tuang lat ki thu sum mak kei di ne. Pahak de. Suaimei tuang kaimei tuang mak ge ki thu. Meic mung khou suai sum bam sini, meic lungning thu mak khe, gut dam khe, Ravguangc khou sum mak kalum mak khe, huayney mak khe. Mei ta the Ravguangc rui na. Heikumhmei ta thu la nai kum riu. Bumaengh rui pading a, tarina, huayney nina, ndak tarina. Kalum nimei chwn, thun nimei chwn, bun nimei chwn, kariu nimei chwn ta naina. Guang o, khatni Bumaengh rui padikna, nchumhmei khou, nang tuang kandih tuang chwn, kandih tuang wakhan tei gaymei rui na, Ravguangc tuang Bumaengh khatni Ravguangc tuang chwn, Ravguangc tuang zauzian katuang zianmei tuang kaguay tw rui na lynna, Ravguangc khou worship sw o twna sa e. Mbu lay nang khapmei khou, ntau hei Ravguangc rui na kaganv kathuic tak mak huayney o, kalum o tw e. Ravguangc le alam o tw e. Worship sw o tw e. Hei kiu thu tukumh ni, tau hei sa kam kumna kabamv kaganv khou na kha kandih tuang chwn khou rui na khatna sw de tu. Ravkai khou hapta khou guang ling guay ni kanei ni the. Tingmei khou worship sw ling guay hei nganv ni the. Tiki Ravguangc rui tak mak nga tw e. Tu tukumh nina tu de thu, worship hei kabamv kaganv khou tana ram, aniu tuang panty, aniu tuang thikriak, aniu tuang lulung, lifestyle tw e, meic rammei lak khou lifestyle hei aniu tuang worship hei sw ni the the. Zip thau rap twna rak patna aniu zip dam mak sana, nang rui sa bammei tuang, taanv bammei, rui bammei, kalam kaguay, kamung kaguay hei worship tuang mung akhat swna aniu sa pat khang kage nai e. Twmei thu Bumaengh rui pading a, khatni nchumhmei khou taanv khang, sa khang, rui khang, nang rui uza sw puni, lau taanv puni, sipai puni, tabui khou sw puni, Bumaengh rui pading a nchumhmei khou tei taanvna sa swan pwkhou, Ravguangc rui na chakhwang swlou puni, Ravguangc rui siamlou puni, nang tuang taanv lun gay puni, kathay gayna thay puni tw tuang the. Mei tei worship the. Worship tw ramei kiu, dungc kaduai rama Bible guang khat rui pauna guang khat rui na lu swna kumna mei guayna kalum kariumei tei khatni hei ganv khou, hei tingmei khou twmei tana rui kalummei worship tw e de thu. Hei de thu aniu guang tang mak khe. Heikumhmei zaeng khou rui tabui tabui bam sini, aniu tuang tingkum kathanc 2023 pammei mu khou thu, aniu tuang worship tuang thiak hei kathanmei, mbumei, nchumhmei khou tagu khou twmei hei ai kumna tiningtowlou dat tuang the. Heikumna ai nkham suimei khou salou ni e, kachap kariak tuang mung khou ta. Twmei thu aniu tuang ravkai khou ni kum the, nchumh the gay the. Kahaw khou praise and worship rui sw pan the. Heikumna tan tau hei sakhi timei ganv, neihloumei tuang zaengsimei kalumlou khang neimei tabui tabui ganv nai puni the. Aniu rui na syan akhoumei ganv nai pan the, offering. Heikumhmei ta pari guang pan the, tang lu swan puni, hei tang ta kum puni, hei chung khou ta alau nunc khang kalumloumei ganv, kumhmei ta ditmei ganv nai the, kumna mathang manau gay hang nai de ki thu. Hei ta rana kum ta kai ra timei hang mansei guay hei simpho phungc ra. Daram tu hei thu nchumh mak khe. Daram a neih khat thu ai rui na program hei kadat kadaeng. Kahawmei hei pari rui kahaw tuang. Luimei hei phay ranmei rui luilouna kumna kadat kadaeng la rui mansei guay hei howlou tabui kum ta mathang tabui pat tabui ta. Si, kaniw rui nang khwanna kumna tu rui ta rak the. Zip ta mak khe, simpho phungc mak khe. Kum timei ta kaniw hei, kaniw lungning tarui mak khe. Lung guayna tabui kum twmei tuang hei rak rak rakmei tuang kalummei ganv khou heikumna ariu e. Heikum twna aniu ravkai khou ne, kara ra kei thei, sw bammei tuang thiak khou twna, Kachap kariak guang puni the, hei hei, simpho guang the tw ta kumna kalai dara, kalai dara ramei tuang hei. Aniu ravkai khou ni kumna sw e. Zianmei nunc guay le, sa kamei kumna. Worship hei kamung gay sina nai tuang the. Tiipatmei, ni simrui tuang taanv taanmei, kalummei, Ravguangc tuang lat kathaymei, gaymei tuang taanv khat khou taloumei, gaymei lu swloumei, saloumei, kaguayna hei tuang element kaguayna hei worship the. Heikumna aniu rui na rak parap tu rui khou rui na zek masan, mi tuang aniu tuang lulung, aniu tuang taanv, aniu tuang activities guay hei worship tingguan khou, sei kum tho twmei hei salouna tang kan ni the. Chulou thayloumei nunc guayna khou khatni katina saloumei khou hei, Ravguangc Bumaengh rui na mbumei tuang kabo hei tiipat dana, kachu haplou dana, kalenga, aniu Ravguangc ta thuanmei, buanmei, alammei nunc sw ni tho twmei hei salouna tang kan the. Aniu rui na gayna ariu ta masan, Poubauhmei Jisu Khrista gaymei tuang zauzian, nzianmei tw rui na mei thuina khou naimei sw kan ni tho. Amen.